ជំរាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាស្វាគមន៍មកកាន់ថ្នាក់រៀនភាសាកូរ៉េផ្នែកវេយ្យាករណ៍របស់យើងថ្ងៃនេះយើងរៀនមេរៀនទី 9បន្តនៅវេយ្យាករណ៍ទី 2របស់យើងមុនប៉ប់អ៊ីនៃសៀវភៅឈូគូអ៊ីលជាមួយគ្នាហើយទម្រង់វេយ្យាករណ៍ថ្ងៃនេះយើងរៀនទម្រង់អនាគតកាលទម្រង់និយាយសន្មតគឺទម្រង់អ៊ឺរីអ៊ឺកយ៉ែយ៉ូដែលជាទម្រង់នេះគឺយើងនិយាយក្នុងការស្មានឬក៏សន្មតនៅរឿងអ្វីមួយដែលនឹងកើតឡើងនៅ ពេលអនាគតដែលនិយាយស្មានថាអស់ស្អែកប្រហែលនឹងភ្លៀងហើយអូទៅផ្សារប្រហែលជាអីវ៉ាន់ឡើងថ្លៃហ្មងអីឧទាហរណ៍យ៉ាងយ៉ាងយើងនិយាយសន្មតនិយាយស្មានហ្នឹងគឺប្រើទម្រង់អនាគតកាលហ្នឹងគឺទម្រង់ឬអឺរីអឺកយហ្នឹងហើយតែដល់គ្នាហើយដូចនៅក្នុងឧទាហរណ៍យើងគេដាក់មួយនេះគេថាណេរិនអាម៉ាណាស៊ីកាឈោអឺកយហ្មងណា ដោយសារថ្ងៃហ្នឹងឃើញមានពពកយ៉ាងតិចទេយើងគិតថាថ្ងៃស្អែកហ្នឹងអាម៉ាញ៉ាំបាយតែប្រហែលជាតោះនេះយើងទម្រង់ពាក្យអាម៉ានេះគេប្រើមួយទម្រង់រីអឺកយអូនេះគឺប្រាក់ដូចគ្នាប្រហែលជាប្រែតែម្ដងទៅថ្ងៃហ្នឹងណាថ្ងៃស្អែកហ្នឹងប្រហែលជាអាកាសធាតុនឹងល្អតោះនេះយ៉ាងអាកាសធាតុនឹងល្អនឹងល្អហ្នឹងយើងគ្រាន់តែជាការសន្មតស្មានទេវាមិនប្រកប ប្រហែលទេប៉ុន្តែយើងសំអាងទៅលើមើលទៅលើមេទៅឃើញអត់សូវមានរបបយើងថាអស់ស្អែកតែជានឹងល្អអាកាសធាតុតោះនេះយ៉ាងគឺជាការប្រើទម្រង់អឺរីអឺកយអូតោះនេះនិយាយសន្មតស្មាននៅពេលអនាគតនៅរឿងដែលមិនទាន់កើតឡើងតោះជាមើលរបៀបប្រើផាឈីមទេហើយគេថាផាឈីមអ៊ីតាមែនទេផាឈីមអូផាឈីមអ៊ីតាយើងប្រើជាមួយនឹងអឺកយអូ ผัดชิมีอัปตาอย่าปลาจมูกริ้วก่อยเอวแม่เนี่ยโดยเฉพาะโชตาโชอือก่อยเอวแม่เนี่ยโชอือก่อยเอวไอ้คือดาทมตัวเจี๊ยคือก็ใหญ่โยแม่เนี่ยนะยังไงโอ้นึ่งละอ้อนึ่งทมยังไงอันนั้นคือจิกาสมานวิมันประกอบยังไงตอนนี้อันนี้ยังไงจานถ้าตมรงนี้สมานสันนมอดในเรื่องนั้นมันตอนการหลังโอเคต่อยังนำไปอธิบายชิ้นนั้นยังตมสเปอร์ ដែលយើងបានរៀបចំទាំងអស់គ្នាអូខេឥឡូវទម្រង់នៅទម្រង់នេះថ្ងៃក្រោយយើងនឹងមានជួបមួយទៀតអញ្ចឹងខ្ញុំដាក់ទម្រង់ទី1ទម្រង់សន្មតវាមានទម្រង់សន្មតទម្រង់មួយទៀតគេសម្រាប់ប្រើអនាគតតើទម្រង់ស្រៀងតែគ្នាទេតោះនេះប៉ុន្តែដោយសារក្នុងសភៅយើងសភៅសាវេយើងគេដាក់ពីរអញ្ចឹងខ្ញុំដាក់ទី1និងទី2ចាស់តោះអញ្ចឹងធុងសាហើយយើងសាអឺរីអឺកយអូដែលជាទម្រង់យើងនិយាយសន្មតហើយពាក្យសន្មតដែលគេប្រើនៅក្នុងវេយ្យ
យ៉ាងណាគុតនោះយើងក៏តាំងដែរដូចអនាគតដឹងជាងខ្លាចជាអីអញ្ចឹងយើងគាត់ថាស្មានអាចតានិយាយស្មានវាមិនប្រកបរយភាពរយត្រូវទេ តោះរបៀបប្រើរាល់គុណធម៌ឬកិរិយាសព្ទទាំងឡាយណាដែលបញ្ចប់ដោយស្រៈឬបញ្ចប់ទៅដោយផាឈីមរីអឺដោយជើងរីអឺមានរីអឺជាភ្ជញ្ជនៈមួយដែលជាធម្មតាវយ្យាករណ៍ដែលមានរីអឺនៅខាងចុងចេះអញ្ចឹងទោះជាភ្ជញ្ជនៈបញ្ចប់ដោយភ្ជញ្ជនៈរីអឺក៏ដោយក៏គេប្រើជាមួយនឹងរីអឺទៅទេដែរធនណាគេប្រើទម្រង់អឺនេះទេយល់ទេអស់គ្នា Giang rồi kể sát với quân niệm đã mình chọn đại sát rư mình chọn đại chung nhìn nhẹ chương rì ư cả đó cứ dân pra chỉ muốn nhân tùm rung rì ư kèo hai bà sân chì chung nhìn nhẹ bằng chọc thật đào biết đẹp bằng chọc đại chung nhìn nhẹ mình là phát chim ít ta nhớ dân pra chỉ muốn nhân ư có dễ dô toàn nhé ta chỉ mơ nông tả áo nhé cái đã chốt ta chỗ ư kèo mộc ta mô ư kèo mà nhé phiêu biên phát chim kì dọc hai đứa chữ khứ đá khứ coi eo ô đá ô co dễ eo mình đấy vị trí tùm rong này giấy smart anh đi chia tùm rong này dương bàn giấy mình hái nghề lớn amanashika chú coi dễ eo mình đấy sai gạt tiếp hai chữ nâng lọ ho vẫn cứ chỉ cần giấy sẵn này mọt giấy smart dương mình đăng số ba đây toàn đấy ok vẫn như mơ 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 cá đầu này cá prai tùm rong đó này vẫn hiện che mụn trắng hay là mi re mụn trắng tùm rung và dô bạch bón nâng tùm rung và dô à na khut tà kà mì rè nhưng mà nó nghĩa là brand du si phí xa yô mà nè brand cái áo brand đó nhưng cái áo brand đó cứ vía thay
đó bây dương gì smart như thế nào ôi cả ai brand phải gì thay ấy người đấy rồi buộc cả ai brand dương đó ngay thay vì thay phiên trang nhớ dương gì smart nào cả ai brand nó thay à nhớ hái dương gì thế ama brand du si pizza có gì vô mình đấy thà cả ai brand phải chỉ nó thay nhớ dương gì smart tối nay dương gì smart đã ôm phải thay ấy nhớ không cả smart nhưng mà đúng vì có gì vô đằng này mỗi tiết chumarenen si chang e sarangi man nayo dương vậy tha nơi trong sập đá xa miền núi tràn nhất là đi dương vậy chưa từng luôn bắt chập bòn dương vậy toàn chưa đăng thả ở lập xa miền núi trở nè dương dương vậy chắc dương đăng luôn ai nhà dương đăng đôi chỉ dương man tập xa dương máu vẫn như thả ôi lập xa miền núi trở nè toàn đấy phần tai bờ sân chỉ dương ở ban tập xa thì dương nước tia thì phần tai ca bị sập đá muốn dương tập tập xa ấy khơi miền núi trở dương như thả ôi ở trong sập đá nơi nơi xá cứ tra này nhớ dương vậy smart thôi đấy nhớ dương vậy smart dương vậy tụi nó cứ co dễ vô là ngày toàn đấy nhớ dương vậy thôi à mà chúng mà đến nên sang nghe sarami mà nữ co dễ vô mình đấy à phải chứ nơi trong sập đá nó nơi xá miền núi tra này thôi đấy nâng miền núi tra này nhớ dương vậy smart chẳng thứ bảy người ta cứ dùng hoa cá chế mi soyo mà chế mi soyo ta rừng pinh nhút nó rõ mưa dân à rừng phiên lõ mới đấy dân ai đăng thà mình Việt Nam mà nét một phép dân thảo rừng lõ mới rừng gửi dân lõ mới khuôn ai nhớ như thà à khu dân hoa cá chế mì xoay ồ mình đấy dân dây thảo rừng lõ mới dân dân đăng sắp bài thà lõ mới bàn dân dây chẳng và tại bước khoản là khuyên tua mô đưa chìa tua chẳng long ngay mà hay mình tua là bay chân hay dân xe màn á ô rừng lúc phải dân lõ mới phụ mình tua là bay chân dân à ca nhỉ xe màn chẳng cứ nhận bật nó ư rì ư co dế dù này thảo bà rừng lúc rừng phiêu dũng và hai chiếc lõ mở ra giá như vậy ô à mà cứ dòng hòa gá chế mi sư cơ eo tạm nế rưu cầm mùi tiệt dân đa từ cắt rung con khôn ngu lòng cho ra ơn cho từ mơ rừng nâng tạm nế đôi rừng tình phi dây dàng cha dù khơi kê đạn nơi trở nông chứ đạn bánh trang rừng tình phi hai nước nông rô con ngu chân cho lòng cho ra ơn về nế đó dân thật ô nẹ mơ chân à nhưng và hai chiếc rừng lõ mở ra giá như vậy smart bạm nâng giá như vật muốn ư thì ư coi dế dù là này dù là nào đó ta hãy nhầm ăn ủ tiêu cho đó nếu nu ni vậy sẽ thế phải nhớ à mà nu ni nếu đi coi vậy rồi những sẽ phải chịu thế phải lại nhớ rồi nu ni ôi coi vậy các bạn này chúng ta máu cái đã thùng đem mua này so so pin nhớ hiểu mà thưa cả tình để bán nơi xa thùng để mua là bây giờ gì smart à mà thùng đem mua này so so pin nhớ hay coi vậy rồi mà này hoặc là hai chiếc nâng tập tình nhuận là không xa thùng đế mùn tuần này là thế ok hay lỡ dương một thường hạt hoặc pi này chỉ một cái này thằng uri chi về son nuga cả chàng yuru cha reo mẹ nè ta nấu tiền là bon này là thế ta nở na và cái thơm hộp chiến kì nhưng bờ sân dơ dơ nở na và cái thơm hộp ama uri omoni mi cha hal koe yo nó sẽ bị tiền nhóm mạng nhóm và cái thơm gì hai bờ ở chết phương hộp chính kích nhóm này ngày còn đây là thế hai bữa tối mà y bón cái ta uri phà này do nuga cá chăng ôn đồng ở trả đấy á cái ta nơi các nông bản tục liên bảo dưỡng uri phà các nông nạ liên bảo dưỡng nó là nuga nó là phụ cai lên cái lá chiến kì ôn đồng ở trả lá nhảy bay thành phụ cai lên cái lá phụ cai hạt pran nhé những dùng một tam sản phẩm phụ cai lên cái lá phụ cai hạt pran đối với cá chăng chiến kì những pin đặc kế này lại đã máu, xem nhà nhóm nhóm đã họ ama omonimi yuriru cha theo, toàn đấy, đối với uri pan sau nuga cá chăng uống nước cha theo, xem nhà đấy cái này, cho nước cá chăng cha theo, toàn là đấy, mình nhóm cái liên bài chính kì, ok, đang nhóm smart đấy, toàn hiểu về một cái đấy, ta anh chăng đang cứ cái chính áp ra tổng rung ư ư coi theo, hành nhân hay cái tập pin cái là đang mà tới hay á ok chẳng bao phôn bậc cao chia chế pra bị tụm rung smart này tụm rung ư ri ư coi rồi này tụm rung sẵn là mất thần đấy tụm rung sẵn là mất về anh á cốt tất cả ok chẳng là lời dương vô phi bị pra dương cho được phơi mặt cho mùi khí ok là lời dân sụp cái tham muốn trang ư phá khu xeo mày này nhớ gì muốn trang ư phá khu xeo xong đồ pro yog hay cái đó thật khu sư cho ai hiểu nè chấm cho chất cả cú sư chuối những cút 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 người ta à mà cút sư chua hạt coi có tháng phải chia nâng cho chất
cái miền mình được xây ra có sọc cái là để nhắn đọc cái khơi người xây đã có phải có cho chất cái tại vì smart nó phía trên người xây khác có cho chất sọc cái này thôi họ bảo này ta là il bọn nhận phương trình một cái đòi vô biết là cái cục tập bị khổng ní bộ chúng mình tùm rốn ư đi ư coi dễ vô này ta phương trình một cái cái data ổn thì khó trong các màn nhóm dầu gì ta thì mỗi il bọn cái ta phải có cho mi u si pi sai rồi mà ta nấp xa tùm nấp cái thay nó bây giờ như thế ama phải hoa cho một chi hay cái đấy pi sa đá phát chi mi ọp ta mà đấy phát chi mi ọp xuống riu coi riu soi rồi nó bớt sân giờ mình phát chi đấy nhưng phải riu coi dễ dầu tọa đấy giống pi sa coi dễ dầu pi sa coi dễ dầu mà đấy bắt đầu tiếp đi chúng ta đấy nên cùng vào đấy salami mà này rồi là nó trong sập đá nó xuống nữa miếng nút chả nhà năng dương như vậy nó có thể thảm mình được chứ là bắt đầu bây giờ có thể dừng dậy này là smart đá là thảo trong sập đá nơi xuống phải chỉ mình nước chả này ama chuma để nên khung hoa ni ama chuma để nên khung hoa nè sarami mà nữ có dễ dầu thằng này mà nữ có dễ dầu bắt đầu mô lệ bởi xăm bón cho dòng hoa ra chảy mì xoay ở mình ta đừng phí dụng nó lò bờ giá này dừng bán bờ tòa được gọi những đằng bài thả lỏng bờ ta bây giờ nghĩ smart ama trong dầu ama cho yong hóa ga chế mi sư co dễ dễ vô mà nè với đó nhé là dừng smart nó thảo phải được nước lỏng bờ hai ok ta hả lời đi sau pi không thể tục ở bóng phổ mà bệnh nhân nông sử dụng bóng phổ chắc phụ dưỡng thật sát thì mình được phải này ta nhóm bộ phải chún sao bón nếu pi cao vậy rồi nó sẽ miễn phiền thật đấy nhớ đầu tiên dùng mưa mình nó sẽ áp như thảo sẽ phải phiền à mà nếu pi cao ấy kế dùng dùng một bình mà lấy cái đạo vài vô mình nhớ dùng dùng một bình đã học vậy yêu bọn tiếp pi nhóm đồ nghề so shopping rất hiểu mà này đầu tiên thành nhóm tập tin như bạn nằm nhóm đúng đầu tiên dùng smart họ sẽ họ tập tin nhóm đúng họ tập tin như bạn nằm nhóm đúng á nhớ thằng à mà nhóm đồ nghề so shopping rất ai dùng mà lấy pi mẹ đấy nọ nhé ok dùng nguyên pi sum nu sum nhà dùng phơi nông sợi nọ này à tao bác không mình này cần có bị thôi mà ta tiếp pi oh tiếp pi tiếp pi này cứ cái ao dùng hiện dây từ đây làm hạt trên ăn bọn dây dùng một con chi dùng dây bán cho ăn là bởi xóm mà nó nọ này là chín gua cô ya ki he po se yo som san ye chimu mất phe ta ne đôi cái đại này giống cái đại thang uri pan chi uri pan này so nuga cá chăng un đồng cha chua hay ó ta nơi không chúng các bạn nhớ ok nơi không bận tụp riêng bỏ bụi dương nó na châu chất cái lá chiến kì chua hay ó châu chất mà nè nó bị dương thắng đằng tiền nhá bận tay không chụp nóng đang sầm nắng còn châu chất liên bao chiến kì chứ như thế ama sống năng si ga ca chang un đồ ngữ chua hal co e hiểu mình đấy là a phải hai chia sống năng ấy quạt châu chất lên cái lá chiến kì nhắm phải hai chia toàn đấy ví dụ chỉ cá sma đó là phải hai chia nâng nhạy phải hai chia nâng nhạy phải ăn phần lắm ok chẳng lẽ đi dương nhìn xuống hay dương nhìn sao chẳng hạn đi cái ta uripan hệ so nuga cả trang ủn đồ ngữ chuỗi đó được đồng vật tục riêng mọi dưỡng nó đã chú chất kẻ là chính kẻ xâm năng xì ủ đi phản này sau nụ ca cả trang dù rứt trả đấy đó ta được đồng vật tục riêng mọi dưỡng nó đã phổ cái phương mục chính kẻ mẹ đế nhớ như đã máu nụ đá ghế Hanashi Hanashi ok ủ tì hó ngồi bắt đầu máu lấy bấy uri pan eso nuga kajang nore ru chareyo kim hong này kim hong si kim hong si uti ho chẳng tại dân dân đạm bạn đang mạo dân sao và tao máu dân vậy à mà kim hong si ga kajang nore ru chareyo dân sao đang pe để dân hiện giấy nó nọ nè mình dân bình bình hết khi nào dân hiện giấy xem nhà dân nơi sáu khu năng quan tha mình nhé đa tu chỉ nhẹ xuống mình nhé tiết đa tu chỉ nhẹ sao nhớ là về khi nhớ số ta uri pan eso nuga kajang nureru chareyo
đọc về dân mưa từ khi dân Pina đại quạt hiện ở cái chuyện và cái giải trình cái dân sao ta mà Kim Hong Sinh nu đây rứ chả hai còi eo chả chả hai còi eo vua trong cá sman dừng ai tới rồi mà thì vua dừng thử mưa đây là nào đây quạt cái chuyện mình sẽ lên quạt là thùng hay nhưng thằng quạt cái chuyện này tới đây nhé thằng dừng vậy sman Ok, chẳng đi cứ chỉ lùm hát nâng cả pra hay lịch buôn lịch phép đi bóng phôn bệnh nào thêm mà nhưng chẳng xuống bị ấy nhưng đã mà toàn nên là thế bởi vì là ổ riêng phát này xong nụ ca cả chàng dù đi rơi mụt heo chắc cả mụt heo đó ta nông tục bỏ chơi nâng nó nát mình chết thử một chừng kì nhóm phai nhóm cất thập hai chỉ nhóm mày toàn nên là thế Ok ta hẳn chẳng cứ bây giờ có dân phải chọc thẩm nâng chá xâm rạp tùm rung ư đi ư kèo chẳng ư đi ư kèo này dân riêng tùm rung tí muội đã chỉ tùm rung sman chẳng tùm mục tiết dân nâng chụp tùm rung tí pi một chế đại ư đi ư kèo vì pra bán là pi tỏ nên là nế ta còn khán dân chăm mà tùm rung lên muội bán mắc cứ bán này Ok, chẳng bây giờ có bà dân mê rin tì bàm buôn bây giờ có tì bí cư bà chọc thầm nâng Sẽ mẹ bóng phôn này sắc xa bà xin chìm mình chồng ngọt cũng lấy comment xuống tặng hóa này hay Sẽ mẹ lùm hát bà bóng phôn kết thả bóng phôn thức trai hay vô like mạch comment khẳng khám của bạn này bà ta ai chụy like một phòng nóng video dân nóng khủng hay bà xin chì kết thả ớt sơ bà khóa thần nâng trai khó comment mà nhóm nâng thử cả cài nằm đời chùn tối là nế Ok, nhớ ngọt con xuyên ca sắc xa hay chúc nếu mình gặp lại